Umongameli Cyril Ramaphosa uza kuthetha nesizwe ukuphuma nje kwethu emoyeni ngecala emva kweyesixhenxe. We have lost close to 3 million jobs, and even the ones who are still lucky enough to have jobs, many of them, they are highly indebted. Uqoqosho lweli ludale amathuba engqesho amatsha ayi-76,000 kwikota yokugqibela yonyaka ophelileyo nangona kukwalahleke imisebenzi emininzi ngenxa ye-COVID-19. Kwezemidlalo, uDenis Shapovalov oyinzalelwane yaseCanada ubethiwe kumjikelo wesithathu wetumente iMiami Open eFlorida. Sesiphakathi thina boqalazive nezolurhatya egameni lonondaba belijelo botanima wethu. Umongameli Cyril Ramaphosa uza kuthetha nesizwe ukuphuma nje kwethu emoyeni ngecala emva kwentsimbi yesixhenxe. Ukanti kumagumbi ethu osasazo sinomhleli wezopolitiko uMzwandile Mbheje oza kusinika amagqabantshintshi ngesingakulindela kwintetho kamongameli ngokuhlwa nje. Mzayi, siyakwamkela. Ingaba mhlawumbi kukhona okungaxhalabisa abemi boMzantsi Afrika kule ntetho esiyilindeleyo kamongameli? Sibonga kakhulu mama, sikwemukele futhi nabalaleli. Uzokhumbula ukuthi njengoba siya kuyiphasika nje abantu bajwayele ukuba baningi ngaleso sikhathi. Uhulumeni ke akafuni ukuthi ukuhlangana kwabantu kugcine kudala ukuthi ke i-COVID-19 iphinde ibhebhetheke. Khumbula ukuthi siqeda ukuphuma kwi-second wave, ihlandla lesibili. Kunovalo lokuthi kungenzeka siye ehlandleni lesithathu. Yingakho-ke uhulumeni kumbe umongameli Ramaphosa efuna ukukhuluma nesizwe ukuthi cha, kunezinto ezithize kufuneka zenzeke. Nakuba mhlambe ngeke kube yizona izinyathelo eziqine kakhulu, kodwa uzothi ukuthi kancane ukuze phela abantu bengabe uvanzi, ngoba njengamanje siyakhombisa ukuba nenqubekela phambili, kodwa ke kusenenkinga yokuthi uma ngabe siyekelela kuzobuyeleka kuphindeleke futhi kube isimo lesi esike senzeka phambilini. Mhlawumbe nje ngiyazi ukuthi ungibuza umbuzo mayelana nodaba olubalekile. Namhlanje ke kufuneka wazi ke mama Noxolo ukuthi nakuba sikhuluma ngesimo sesizwe, nawe namhlanje ubudaba ngokwakho. Njoba ngilapha ngizibona nginethuba elibaleke kakhulu, ngithi egameni labo bonke abasebenzi esebenza nabo abangabanga nalo ithuba lokuthi ke behlale nawe, sizokufisela ukuthi ke uyothatha umhlala phansi kahle, sonke sifundile kuwe futhi sizoqhubeka la ogcine khona. Jabulela Swayi. Siyabonga. Uqoqosho lweli ludale amathuba amatsha engqesho ayi-76,000 kwikota yokugqibela yonyaka ophelileyo. Oku kuza ngethuba apho uqoqosho lweli luthwaxeke kanobom ngenxa yokumiswa ngxi kwentshukumo kwilinge lokunqanda ukunwenwa kwentsholongwane ye-corona. Ucwaningo lwakamuva lwesimo semsebenzi ezweni olwenziwa abakwa-State SA luveza ukuthi njengenjwayelo imboni yezohwebo yahamba phambili ngokuqasha abantu ababalelwa kwizinkulungwane ezingama-54 ngesikhathi sikancibijane. The last quarter of every year tends to be seasonal, which means that we do get jobs being created in anticipation of the festive season. So unfortunately, that 76,000 jobs that were created, a big number of those were part-time employees, so people are employed for the festive season. Bayizinkulungwane ezine nanhlanu abantu abaqashwa kuhulumeni, kanti izinkulungwane ezine kuphela ezashwa lawo msebenzi kwizinkampani ezizimele. The buying power of South Africans has waned over the last couple of months. I mean, we have lost close to 3 million jobs, and even the ones who are still lucky enough to have jobs, many of them, they are highly indebted. There's wage freezes all across both the public and the private sector, which means the buying power of South Africans has been greatly reduced. Bayizinkulungwane eziyishumi abantu abadiliswa kwimboni yezokwakha. Abasebenzi abayizinkulungwane eziyishumi balahlekelwa imisebenzi emafemini. Kwathi izimayini kanye nezokuthutha zona zadiliza inkulungwane yabasebenzi imboni ngayinye. Osomnotho bathi isimo semsebenzi asikaze osimama njengoba izwe lisabhekene nengwadla yegciwane i-COVID-19. Mbongeni Muthwa, SABC, eGoli. Inkokheli ye-EFF uMnumzana Julius Malema ithi kungalinyathelo elihle ukuba eli lingarhoxisa unyulo oluzayo lomasipala
Lo kaMalima uxelele abendaba eRhawutini namhlanje ukuba ngenxa yentsholongwane ye-corona akuzukuba lula kumaqela ezopolitiko ukudibana nabaxhasi bawo ngethuba lokugaya inkxaso. Nanjengoko eli lizwe lilungiselela unyulo lorhulumente basekhaya kulo nyaka, i-EFF ithi kungangcono koba ngake lumiselwe u-2024. Kaloku inkokheli yombutho uJulius Malema uthi izigaba ezithathu zikarhulumente mazonyulwe rhoqo kwiminyaka emihlanu ngaxeshanye. We must postpone all of these elections to 2024 so that national, provincial and local government elections are held at the same time. Lo kaMalima uthi ikomishoni kaZondo ejongene nokubanjwa ngophongwana kwesizwe iqhubela phambili nokungena kwezepolitiki. Kodwa kunjalo uthi bazawuqhubela phambili nokuyixhasa, kodwa kusihlalo wayo usekela nhloko yejaji Raymond Zondo makazimele geqe. The state capture is factional and Zondo is a factionalist. And having made such an observation, it doesn't mean we must stay away from it. We must still go, we must still challenge it from within. I-EFF itiza kuyiqwalasela ngemehlo lokhozi into ebiza ngokuba kukubekwa bucala kwenkampani zikarhulumente kwilinge lokuzama ukuba makuxhamla abathile kweli lizwe. Lube lona uqoqosho luqhubela phambili nokudodobala. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Ayaqhuba amalinge okwenza inguqu kwinkqubo yovoto kweli. Oku kuza njengoko ihlelo kokuqala namhlanje ikomiti yabaphathiswa neza kunikezela ingcebiso ngezinguqu kwinkqubo yokuvota kweli. Le komiti ke yachongwa ngumphathiswa wemicimbi yezekhaya ngoFebruwari emva kokuba inkundla yomgaqo-siseko yagweba ngelithi umthetho olawula inkqubo yokuvota kweli awuhambisani nenkqubo yomgaqo-siseko njengoko ungavumeli abagqatswa abazimeleyo bangenele unyulo lwamaphondo lukazolonke. Ukanti inkokheli ye-One South Africa Movement umnumzana Musi Maimane ibe negalelo kule komiti yongamelele inkqubo. Njengoko kushiyeke iintsuku ezimbalwa phambi kokuba umiliselwe umthetho ophathelene nenkqubo yokuxhaswa ngezimali kwamaqela ezopolitiko, ikomiti yabaphathiswa icebisa inguqu kwinkqubo yevoti kweli ihlele kokuqala namhlanje. Le komiti imiliselwe emva kokuba inkundla yomgaqo-siseko yathi umthetho olawula inkqubo yevoti kweli awukho semthethweni ngenxa yokuba ubungavumeli abagqatswa abazimeleyo ukuba bangenele unyulo lwamaphondo kunye nolukazwelonke. Inkokheli ye-One Movement SA ibe ngomnye bokuqala kunikezela ngoluvo lwayo kule komiti. We also want to reform South Africa into a constituency model. We also suggested digital voting to make sure that we advance so that even in a time of COVID, people are able to exercise their democratic voice. We wanted to share this open list system because as a party that presents a list to the public, all people know at the moment is who's the leader of the party. They don't know who else is on the list. So it is possible that you could have a person who's acceptable to the public at the front and the rest can be criminals. Le komiti iza kufuna izimvo zisuka kwiiyunivesithi zeli kuquka nakubemi beli. Kwalapha ezindabeni kukhangeleka ngathi kuza kubuyelwa ezinkundleni lijelo le-SABC kunye nemibutho yabasebenzi emva kokudendwa kwabasebenzi abayi-621. Masinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona amanqaku athile ezindaba xa ufuna kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba ukanti kwinqaku lethu lokuqala sithe kulindeleke ukuba umongameli athethe nesizwe ukuphuma nje kwethu emoyeni apho kulindeleke ukuba angaqinisa isandla kwimiqathango ye-lockdown ukunqanda ukunwenwa kwe-COVID-19 ukanti abaninzi banoloyiko lokuba ukuthengiswa kotywala kungachaphazeleka kule ntetho. Kukhangeleka ngathi urhulumente wephondo laseMpuma Koloni unenkxalabo yokuba le mpelaveki yePasika ingabangela kunyuka kosuleleko yintsholongwane ye-corona ukuba abantu abayithobeli imigqaliselo ye-lockdown. Eli phondo linamanani aphantsi abantu abaphila nale ntsholongwane sithetha nje yaye bayi-98 abantu abasesibhedlele yile ntsholongwane ukanti kubongozwe uluntu ukuba luzikhathalele. Iphondo limile ngelithi likulungele ukuqhubisana nomsinga wesithathu we-COVID-19.
Eliphondo lithwaxe ngendlela engummangaliso ngolo bhubhane ngonyaka ophelileyo nalapho bengaphaya kwe-11,000 abantu abathe babhubha. So sizama ukuthi ke masincedisane ke norhulumente ukuqinisekisa uba siyayinqanda intlekele le COVID-19 isibonile ku second wave. Andiyazi uba kuzawuthwa yintoni ke ngoku third wave. Xa sele kukho isikrokro sokokuba ingeza apha ku second wave isibonise amawele kahle apha ku third wave iyasibonisa i-triplets. Ukanti kubonakala ingathi nenkqubo yogonyo ihamba kakuhle emva kotyelelo lukamongameli Cyril Ramaphosa eGqeberha izolo. By at least mid-May or 18th of May, we should have achieved that, depending on the availability of the vaccine. But we are happy with the pronouncement that was made by the President yesterday, that there's since been an agreement between J&J, Aspen and the government of South Africa to give South Africa 30 million, of which we are expecting to get around about 50,000 doses as the province. So imingeni ejamelene nabafundi nayo inikwa ingqwalasela. Kubekwe isixamali esingange-30 million yeerandi neza kuncedisana nabafundi kwiidyunivesithi zephondo. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC, ndisemonti. Kukhangeleka ngathi ijelo le-SABC kunye nemibutho yabasebenzi liza kubuyela ezinkundleni zamatyala kungekudala. Oku kulandela ukuqosheliswa kwenkqubo ka-Section 189 yokudendwa kwabasebenzi kweli ziko losasazo. I-SABC idende abasebenzi ababalelwa ku-621, kuquka kubo nabo bazithathele ngokwabo umhlala-phantsi phambi kwexesha. Le mibutho ithi elinani belingalindelekanga. IBEMAU kunye ne-CWU zithi le nkqubo ayikhange isingathwe ngendlela. Ekuqaleni konyaka ngoJanuwari abasebenzi base-SABC barhuqa inyawo emsebenzini kwilinge lokulwa nenkqubo ka-Section 189 yokudendwa kwabasebenzi. Le nkqubo yaphembelela ekubeni imibutho yabasebenzi ibhenele kwiinkundla zamatyala. It's extremely sad that that 621 employees will be without a job by the end of this particular month. We thought that we would be able to persuade the SABC differently. Kwimbalelwano ekhutshwe namhlanje elijelo losasazo liyavuma ukuba le nkqubo khange ibe lula. I think at this point in time the legal route might be the route that we are going to look into, but we'll be advised by our legal gurus. Imibutho yabasebenzi ichaza njengentlekele inkqubo yokudendwa kwabasebenzi kweli ziko. Le mibutho ithi iza kubuyela kwiinkundla zamatyala nanjengoko ifumene izikhalazo ezininzi kubasebenzi. I-SABC yalile ukuphefumla. Oogqirha abathandathu abakhange bahlawulwe ukususela ngoDisemba eMpuma Koloni bathi baziva bexhatshazwa. Abagqirha bebekwidabi lenkundla kunye nesebe lezempilo emva kokuba bafumana iileta zengqesho kwizibhedlele ezahlukeneyo. Bonke bajonge kum, so ke ngoku xa ndingakwazi ukuthi ndifumane isalari abakwazi ukuthi bathenge ukudla. Ephalaza imbilini yakhe ugqirha osaze ngobuso ezweni, ibhongo neqhayiya kusapho. Bathetha bezifihlile ngeloyika ukungcungcuthekiswa. Kodwa lo mba sebewusena kwiinkundla zamatyala. I-court yadecide uba masibhatale with immediate effect and then siqhubekeke nee-contract zethu eNelson Mandela. I-two family members engisapothayo and khona ngingasapotha ke esikoleni ekhaya. Ofuthi nazo ngane esikoleni angikwazi ukukhokhela. Isebe lezempilo lithi isonjulule lenyewe emva kokuba oogqirha abahlanu bebeke phantsi intambo kwesi sibhedlele. Oogqirha abasithetha ngabo beqeshwe kungalandelwanga nkqubo zangaphakathi. Zingekho izithuba eNelson Mandela Academic Hospital. Loo nto yenze bangabhataleki. Kodwa ke ngoku iyalunga loo nto kuba bakhona oogqirha abahlanu abemkeleyo bavula izithuba baza kutsho bafake kwi-bursary system. Abagqirha bayaqhubeka bengena edyokweni ngethuba besalinde umvuzo. Thule Joka kwiindaba ze-SABC ndisemthatha. Ukanti ke njengokuba nisazi ndilapha namhlanje kuba ndizibeka phansi intambo kweli jelo. Intatheli zeliziko nabaphulaphuli bathe anakusithela bengolekanga kwimiyalezo ephoswe nguMzantsi Afrika kum.
Ndifuna ukudlulisa umyalezo wenkuthazo apha kuwe mama uNoxolo Grootboom. Ndifuna ukuthi mama hamba uyokuphumla nosapho lwakho kwaye ugqatso ulufezile. Imisebenzi yakho asoze ilibaleke kweli jelo losasazo. Usenzile into yobana sikholwe nathi uba ngenye imini singama phambi komabonakude sikwazi ukuchaza inhlalo nempilo zabantu bakowethu. SisiNoxolo njengey'ntatheli zalapha KwaZulu-Natal sithanda nje ukuthatha leli thuba ukudlulisa amazwi ethu okubonga ngokuba isibonelo esihle kuthina sonke. Ngiyakhumbula nje sisakhula ukuthi uma lumbana ihora lesikhombisa sasenza isiqiniseko sokuthi sisondela kuma-television ethu ukwenza sure ukuthi siyakubuka usethulela izindaba ngesikhulu isizotha. Uma Noxolo Grootboom kithi lapha njengabantu abasha ulibekile induku ebandla wakwazi ukuthathathe ilimi lethu lesinguni alibeke laphana kubalazwe njengoba sazi ukuthi indaba zethu zesinguni ezinye zeindaba ezithandwa kakhulukazi kuma channel ethu eSABC. Uma Noxolo kwesifisa ukuthi athi mayithatha umhlala phansi ehlala ekhaya akhumbule njalo ukuthi usashile ngemuva abantu abakhe nabo abazukulu lapha eSABC lapha ezokwazi ukuthi asincelise kulo mbele wakho kwansile. Sithemba ukuthi zonke izinto zohamba kahle ekhaya ekuphumuleni kwakhe. SisiNoxolo siyabulela ngento yonke. Ube ngumama besikwazi ukukhala kuwe. Siyabulela ngokusithantamisa xa sifika eSABC. Uliqhawekazi. Usisebenzele isizwe ngesizothe. Ngoku sisawuthatha apho uyeke khona. Ndinikele kuwe ke mama estudio. Andicwabe xa esiya emaphethelweni encimile esithi mawethu iindaba azipheli nto nje ixesha lishaba. Ndithanda nonke emakhaya. Ibe ngimthanda kakhulu esithi indaba ipheli kuphela ixesha. Hey nangendlela ade efunda ngayo kahle ngayo. Umama uNoxolo Grootboom somkhumbula kakhulu ngesixhosa sakhe esimnandi esomeqha njengesitambu sale enyakatho. Ufuna ukuthi kumamfeni indlela kahle sifundile kwimisebenzi yakhe kwaye sifunde lukhulu nangendlela asifundela ngayo indaba senze sanomdla kwisixhosa. Yo sizawumkhumbula umama uNoxolo bethunana. Ndiyakhumbula singakabi nayo iTV ezilalini simjonga komakhelwane efundisa indaba ezifunda kamandi. Sesifunda kamnandi kakhulu mani indaba lo mama kambe ndathi ngizomamela ngomgqibelo ndazibona zingcwele inyembezi msasazi. Mina ngingumswati indaba bekade ifunza kahle kakhulu ngesixhosa wenda ukuthi isixhosa nisithanze njengoba mina ngingumswati. Phumula kahle mama. Kubemi boMzantsi Afrika uphela mandiqale ngokuthi kukho into ebeningayazi yokuba ndamkela ubizo lobushumayeli. Ngoko ke isenzo senu oko kuthe kwavakala ukuba ndiyehla kumazomoya sibe yintshumayelo kum ephuhlise elithi umntu ngumntu ngabantu. Kuyo yonke le minyaka niziphakamisile iindaba zesiXhosa nazibeka kwinqwanqwa eliphezulu kaxeshanye nam nandifunqula nandibeka kwindawo ebanzi. Ngaloo ndlela nabethelela intobeko kum. Nindisingathile ngezo ngalo zenu zobubele ngaxeshanye nandifundisa nindikhumbuza ukuba kanene uXhosa uthi isihlobo senene sesezini. Bemi boMzantsi Afrika nindothusile nindosule ukubila ndibamba ngazibini ngenkxaso yenu engagungqiyo. Nanga ngoko ningosulelana ngoluthando enilwehlise njengemvula phezu kwam. Ziphele iziganeko ezibeka ichaphaza kwilizwe lethu. Iziganeko zempalalo-gazi yomntontsundu ngesandla somntontsundu. Siyazalana sizwe simnyama. Nindithandile nam ndanithanda. Nanga ningalala ngobubusuku nophethe ingubo yemvisiswano, uxolo nothando. Ndinithanda nonke emakhaya.